Pınar Altuğ'u Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Ünlü oyuncu Show TV'nin sevilen dizileri Bahar ve Kızılcık Şerbeti'nin fanıymış. Şu anda takip ettiğiniz hangi dizi var? Bahar. Ölüyorum. Çok eğleniyorum. Ve son bölüm çok heyecanlı bitti. Çok fena. Dün gece yarısı bitirdim çünkü. Geriden geldim. Yeni bölüm gelse de izlesem evet, düşüncesindesiniz herhalde. hafta bekleyeceğim. Daha çok var. Sizi onu ne tutuyor? Yani Demet Evgar mı yoksa konusu mu? Hepsinin oyunculukları, yani Demet başta olmak üzere hepsinin oyunculukları o kadar güzel ki. Mekanlar hoş, insanlar hoş, konular eğlenceli. Ben çok aşırı dramda böyle karanlık işler çok sevmiyorum. Evet. Vurdulu kırdılı pek fazla. Çok bana göre değil o işler. Kızılcık Şerbeti seviyorum. Atraksiyonu bol. Evet, atraksiyonu bol. Pınar Altuğ yakında Veliaht'a da başlayacakmış. Daha Veliaht'a başlayamadım. Merak ediyorum ama izleyecek zamanım olmadı. Onu işte böyle bir başlayacağım.